Bueno, vamos a hablar con Leandro Santoro, diputado nacional del Frente de Todos, que para vos, Rosario, y para muchos, va a ser el candidato de ese partido como jefe de gobierno porteño, ¿o no? Hablando de encuestas... ¿Él lo va a decir o no? No, no lo va a decir. No lo va a decir. O sea, no lo va a decir todavía, pero cuando uno mira las encuestas, es el candidato que mejor mide en el Frente de Todos para competir en una interna. Me parece que están esperando todos a nivel nacional, provincial y Ciudad de Buenos Aires, se lo podemos preguntar, el regreso del viaje a China, que más allá de ser económico... ¿Qué se decide en ese avión? Es político, claro. Leandro, bienvenido, buen día, ¿cómo estás? ¿Cómo te gustó? ¿Todo bien? Bien, bien, bien. Bueno, acá Rosario acaba de informar que por ahí hay que esperar el regreso del viaje a China para saber cómo se termina dando esto de quién va a qué lugar, ¿no? ¿Vos qué imaginás? No, que tiene buena información, Rosario. Que hay que esperar, que hay que esperar. Escuchame, tiene buena información. El peronismo en la capital, para que gane, es como jugar, vos que sos futbolero, es como ganarle a Brasil en el Morumbí. Es una buena definición, pero, a ver, en principio lo que hay que construir acá es una alternativa al macrismo en la ciudad que excede el peronismo. O sea, nosotros necesitamos que todos los votos del peronismo estén adentro de un frente y además necesitamos interpelar un sector de la sociedad que no vota peronismo a nivel nacional, pero que cree que hay que construir una alternativa a la derecha. Sí. Y eso es un laburo súper complejo. Es como decirte, en lugar de plantearlo así, hay que armar un seleccionado donde haya un seleccionado, si querés, regional, ¿no? Sí. Donde esté el peronismo, un sector del radicalismo disconforme con el acuerdo que se hizo con Macri, casi toda la izquierda, y el voto independiente que está buscando soluciones a un conjunto de demandas que hoy la ciudad no está proponiendo. Ajá. Vos naciste en el radicalismo, digo, políticamente hablando, ¿no? Claro. ¿Hay mucha diferencia con Lustó, por ejemplo? Sí, mucha diferencia. Mucha diferencia. Porque... Sí, te pongo una, por ejemplo. Y nosotros no votamos convenios urbanísticos que son excepciones al Código de Planificación, ni habilitamos la venta de tierra pública. Sí. O sea, el Frente de Todos fue uno de los abanderados de la defensa de Costa Salguero como un proyecto urbanístico para la gente y no para los grandes negocios inmobiliarios de especulación financiera. Bueno, Lustó fue uno de los que acompañó en la legislatura porteña la posibilidad de que en los terrenos de Costa Salguero se lleve adelante un emprendimiento de lujo con helipuerto inclusive. Bueno, eso para nosotros es una visión bien distinta, de la misma manera que fue el que permitió que se modifique el código urbanístico, el código de edificación, que habilitó la venta de normativas con los convenios urbanísticos, o que habilitó, por ejemplo, que Maíque fuera el jefe de los fiscales, que es un militante político del PRO, el jefe de los fiscales de la ciudad, o Cotamendi, que es, por ejemplo, actualmente ministro del Tribunal Superior de Justicia, sea ministro, siendo que venía de ser el viceministro, sea ministro del tribunal, o sea juez del Tribunal Superior, siendo que venía a ser viceministro de Justicia de Macri. Todo ese tipo de cosas que se habilitaron en la legislatura lo votó Lustó. Son distintos entonces. Bien, escucha, y ayer cuando se dio la noticia de Jorge Macri, vos lo felicitaste diciendo, felicito al intendente de Vicente López. Ahí hay un segundo mensaje, porque hasta está cuestionado por presentarse en Capital. Al actual intendente, Gustavo. Claro, con licencia, ¿no? Es muy bueno eso, ¿no? No hay antecedentes. Hay un segundo mensaje ahí. ¿Y qué te parece, Gustavo? A ver, los porteños y las porteñas somos una ciudadanía sofisticada. Nos damos cuenta cuando hay trampa, ¿no? Sí. Este es un electorado difícil. Yo creo que hasta los votantes del PRO les hace ruido que el actual intendente de Vicente López y primo hermano del expresidente Macri sea el único candidato del PRO, siendo que el PRO tiene grandes cuadros políticos. No es que no tenían candidato para competir. No, por ejemplo, Quirós. Sí, bueno. Quirós tiene buena imagen, incluso tenía un techo más alto que el que tenía Jorge Macri, tiene un techo más alto, es un tipo respetado por todos, inclusive por parte de mi electorado. Ahora, ¿por qué Quirós no es? Y es el primo hermano de Macri, que es actualmente intendente de Vicente López. Eso es muy difícil explicárselo a los porteños y a las porteñas. ¿Eligieron al que estaba en menos regla, digamos? Me parece que eligieron al que le da más garantías de la continuidad de algunas cosas, ¿no? Ahora, vos decís, les hace ruido a los porteños. Incluso en la elección anterior, cuando María Eugenia Vidal pasa de la provincia a la ciudad, también hubo un ruido que no gustó mucho. Incluso hoy María Eugenia Vidal no tiene mucho futuro político, no quiso ser candidata a presidenta y no pudo.
y demás. Ahora, le sobra de todos modos para ganar la elección. Puede ser, porque el PRO tiene una base de identidad muy fuerte, hace 16 años que gobiernan, y vos sabés, Rosario, que hay algo que se está confirmando en todas las elecciones provinciales este año, que es muy difícil que los oficialismos pierdan. Claro. Hasta ahora todas las elecciones provinciales demuestran que las elecciones las pierde el oficialismo, no las gana la oposición, porque es muy difícil, viste, que una vez que un partido político accede a un gobierno provincial, haga tan mal las cosas como para que la gente no los vote. Así que sabemos que hay una situación de arranque que es muy diferente y que es difícil de remontar, pero también creemos que hoy la ciudad está en piloto automático, que la gente se dio cuenta que hace falta una alternancia. Yo creo que todos sabemos que se gobierna mejor si vos tenés la sensación o la certeza de que hay otro candidato u otro espacio político que te puede reemplazar, porque entonces los errores tienen costo, o los costos y los errores se pagan, ¿no es cierto? Hoy no se están pagando. Estuvimos 3 meses sin ministro de Seguridad, no pasó nada, entre otras cosas porque suponían que esa decisión política no iba a tener costo político, porque están convencidos que no hay nadie que les pueda arrebatar la ciudad. Entonces la necesidad de plantear una alternancia es la necesidad de plantear también un gobierno más eficiente para los porteños y las porteñas. Ahora, ¿cómo propones también alternancia si el porteño no tiene ni idea de quién puede ser el candidato del Frente de Todos, de que si están juntos, de si van separados? O sea, cuando vos ves todo ordenado dentro de Juntos por el Cambio, ayer se terminó de ordenar, ellos dicen que con encuesta y demás, pero se terminó de ordenar en la ciudad de Buenos Aires, no hablo de la provincia ni de a nivel nacional, pero ¿cómo propones una alternancia si no tenés candidatos del Frente de Todos? Lo que pasa es que una cosa son los tiempos mediáticos y otra cosa son los tiempos políticos. La verdad es que la elección es en agosto y estamos en mayo, ¿no? Estamos empezando junio. Sí. Bueno, faltan todavía 20 días para el cierre de lista. Si vos me preguntás a mí, ¿a vos te gusta que se demore tanto? No, yo hubiese preferido resolverlo antes y de hecho estamos trabajando en lo más importante, que es la mirada programática, el programa de gobierno para solucionar las demandas de los porteños y de las porteñas. Eso ya está armado, hay un equipo de trabajo desde hace un año laburando en eso y lo vamos a dar a conocer en los próximos días. Pero las listas cierran dentro de 25 días, con lo cual yo creo que para el momento de la elección no solamente van a estar bien instalados nuestros candidatos, sino que van a estar bien claras cuáles son nuestras propuestas. Leandro Carlos Burgueño, ¿cómo te va? ¿Qué tal, Carlos? Bien, hablo de términos económicos, no políticos. ¿No crees que, mirando para atrás, que fue un error incluso de comunicación, que ahora vos tenés que pagar como candidato, cómo se manejó el tema de la quita de fondos a la ciudad para enviarlos a la provincia de Buenos Aires, y cierta interpretación que se hace en la ciudad de Buenos Aires de antiporteñismo desde el kirchnerismo? Sí, insisto, en cuestiones económicas estoy hablando. No Sí. Y de hecho ya lo cuestioné públicamente. Si lo googleás vas a encontrar declaraciones mías donde dije en más de una oportunidad que para mí eso estaba muy mal planteado. La corrección del porcentaje de coparticipación, que obviamente era necesaria, al punto tal que el fallo de la Corte lo confirma, porque el fallo de la Corte termina siendo salomónico entre lo que proponía el gobierno nacional y lo que proponía el gobierno de la ciudad, con lo cual reconoce que se le había dado más de lo que correspondía y menos de lo que estaba pidiendo. Pero ese fallo también demuestra que se tendría que haber, a mi criterio por lo menos, ha conversado de otra forma, en este caso con el oficialismo de la ciudad. Yo creo que hay un error de comunicación, un error político. A mí no me gustó cuando, por ejemplo, Jorge Macri, en ese momento creo que ya era ministro de gobierno de Larreta, se enteró prácticamente como cualquiera, digamos, que iba a haber esa corrección de fondos. Yo fui muy claro que me parecía que no era la forma de hacer ese tipo de cosas, ¿no? Bueno, Sino consensuar. Ya que lo mencionás y lo mencioné este tipo, y en mi opinión, ese es un tema más de los 100 que se transforman en un conflicto político, económico, sin solución, que termina en la Corte, que podría haberse solucionado dialogando. Coincido 100%, Carlos. Te dejo esa palabra. Sí, Bien. Está bien. No hay repregunta. Ahora, te vuelvo un poco a la candidatura de Jorge Macri. Nito Artaza hizo una presentación judicial sobre su postulación. ¿Ustedes van a presentarse en la justicia para impugnar su candidatura? No, yo no creo en la judicialización de la política. De cualquier manera, la presentación de Nito me parece que va a ser suficiente.
pero a mí esas cosas no me gustan, ¿viste? O sea, yo creo en la política. Cuando vos llevas la discusión a los tribunales, me parece que embarrás la cancha. Y como no me gusta cuando nos la hacen a nosotros, tampoco me gusta hacérsela al adversario. Leandro, gracias por atendernos, te mando un abrazo grande. Abrazo.